Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Газ пӑрӑхӗсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр. Анчах васкамалла. Заявкӑсене ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗччен кӑна йышӑнаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ, Африка чуми ку енӗпе Чӑваш Енре лару-тӑру лӑпкӑ. Урнӑ чир вара самаях хӑратать. Компрессор станцийӗнчен ҫӗнӗ спорт объекчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол пӑр керменӗ ҫывӑхӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли тепӗр комплекс пулӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен виҫӗ эрне юлчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 145 пин ача парта хушшине лармалла. Ятарлӑ комисси кунсерен шкулсене йышӑнассипе ӗҫлет. Пурӗ 883 пӗлӳ ҫурчӗн алӑкӗсем уҫӑлмалла. Кунта шкулсем те, хушма пӗлӳ паракан учрежденисем те, садиксем те кӗреҫҫӗ. Хальлӗхе 209 вӗрентӳ учрежденийӗ кӑна тӗрӗслев тухнӑ. Хальлӗхе республикӑри 410 шкултан 121-шӗ авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнче ачасене кӗтсе илме хатӗр. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнчи 89 ача тата 17 вӗрентекен ҫӗнӗ шкул уҫӑласса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Палӑртнин 95 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева эрнесерен ку шкулта ҫирӗп тӗрӗслев пынине асӑнчӗ. Кӑлтӑксем пулмалла мар терӗ вӑл. Ҫӗнӗ садиксем пирки калас пулсан, кӑҫал тӑвӑнакан тӑххӑрӑшӗнчен пӗри эрне вӗҫчен Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта уҫӑлмалла. Ыттисенче те строительство ӗҫӗсем палӑртнӑ йӗркепе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен 50% кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ вӗрентӳ учрежденийӗсене юсама тӗрлӗ хыснаран 2 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Кунта 54 шкул тата 36 ача сачӗ кӗрет. Ултӑ шкулпа тӑватӑ садикре йывӑрлӑхсем пур. Сӑлтавӗсем пӗрешкел. Вӗсем подрядчик явапсӑрлӑхӗпе, строительсем ҫитменнипе тата проектпа смета докуменчӗсене кирлӗ пек хатӗрлесе ҫитерменнипе ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев юсав ӗҫӗсем мӗнле иртнине район ертӳҫисен тӗрӗслесе тӑмалла терӗ. Енчен те авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗлкӗреймесен каникул кунӗсене эрнелӗх е вунӑкунлӑх тӑсма тивӗ, тесе палӑртрӗ. Ачасене шкулсене турттарма кӑҫал 12 миллион та 900 пин тенкӗлӗх муниципалитетсене ҫӗнӗ шкул автобусӗсем панӑ. Уйӑх вӗҫӗччен хушма ултӑ автобус килмелле. Пӗтӗмпе паянхи кун тӗлне 429 шкул транспорчӗ ачасене килтен шкула, унтан каялла илсе ҫӳреме хатӗр. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал пуҫласа 6-18 ҫулти ачасене пӗрер хутчен вуншар пин тенкӗ парса пулӑшаҫҫӗ. Ҫав шутра сывлӑх енчен хавшанӑ 18-23 ҫулти ҫамрӑксем, шкул программипе ӑс пухакансем те кӗреҫҫӗ. Заявкӑсене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗ тӗлне 121 пин те 715 ҫын ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. Пурӗ 171 пин те 766 ача валли вуншар пин тенкӗ куҫарса панӑ. Ку тӗрев укҫине ашшӗ-амӑшӗ тӑлӑх ачасене усрава илнӗ е хӳтӗлекен тивӗҫме пултарать. Кам халиччен ку пулӑшӑва ыйтса ҫырман патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталта заявка тӑратмалла. Йӗрке тӑрӑх заявление ҫырнӑ хыҫҫӑн пилӗк ӗҫ кунӗнче ӑна пӑхса тухаҫҫӗ, тӳлеве виҫӗ ӗҫ кунӗнче куҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Пурӑнмалли кил-ҫуртсене газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине кура Раҫҫей Президенчӗ пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑ. Газ пӑрӑхӗсене хуҫалӑх чикки таран илсе ҫитерес текенсен васкамалла. Заявкӑсене ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗччен кӑна йышӑнаҫҫӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, газпа тивӗҫтерес программӑна Чӑваш Енре сахалтан та 7000 ытла кил-ҫурт хутшӑнмалла. Анчах та хӑш-пӗр муниципалитетсем тӳлевсӗр пулакан ҫак ӗҫе хутшӑнма васкамаҫҫӗ. «Газпром» Шупашкар регионти оператор палӑртнӑ тӑрӑх, 1435 ял тӑрӑхӗнчен 910-шӗнче ҫеҫ кил-ҫурт патне газ кӗртесси пирки заявка панӑ. Йӗпреҫ районӗнче пӗр ялтан пулсан Вӑрнар районӗнчи вунӑ ял тӑрӑхӗнчен иккӗшӗнче ҫеҫ программӑна хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Улатӑр хулинче, Красноармейскипе Ҫӗрпӳ районӗсенче вара пачах та кунашкаллисем тупӑнман. Уйрӑм ҫынсене хуҫалӑхсен чикки таран газ пӑрӑхӗсене ҫитерсе парӗҫ пулсан ытти ӗҫсене кашнин хӑйӗн пурнӑҫламалла пулать. Кунта проект тӑвасси те, строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене ирттересси те, оборудовани туянасси те кӗрет. Заявка панӑранпа газ пӑрӑхӗсене кил-ҫурт патне ҫитересси мӗнлерех пурнӑҫланнине пӗр чӳрече мелӗпе сӑнаса тӑма май килӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ пулӑшупа усӑ курманнисен малашне ҫак ӗҫе хӑйсен нухрачӗпе тумалла пулассине палӑртрӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 63 пин кил хуҫалӑха газпа тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Кӑҫал 7 уйӑхра Раҫҫейре кайӑк-кӗшӗк грипне 10, чӗрчунсен урнӑ чирне 641, сыснасен Африка мурне 115 хутчен тупса палӑртнӑ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи Константин Викторов Чӑваш Енри лару-тӑрупа правительство ларӑвӗнче паллаштарчӗ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх юлашки 7 уйӑхра уртаракан вируса 6 вырӑнта тупса палӑртнӑ тата пӗр вырӑнта сыснасен Африка чумине асӑрханӑ. Африка чуми хӑрушӑ. Унпа сысна чирлес пулсан пӗтӗм сысна вилет. Ҫавӑнпа та вӑл чирпе чирленӗ хыҫҫӑн вара тата 2 ҫул хушши сысна тытма юрамасть. Паянхи кун тӗлне тискер чӗрчунсен урнӑ чирӗсене асӑрханӑ Етӗрнепе Муркаш районӗсенче сиплев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Пӑрачкав районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑхӑн лейкоз чирӗпе кӗрешеҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗпе хальлӗхе пирӗн тӑрӑхра та юнашар вырнаҫнӑ регионсенче те лару-тӑру лӑпкӑ. Анчах та кӗркунне кайӑксем ӑшӑ тӑрӑхӗсене вӗҫсе кайнӑ тапхӑрта ку хӑрушлӑх ҫивӗчленет. Ҫавӑнпа та уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Специалистсем кайӑк грипне асӑрхаттарас тӗллевпе тата сыснасен Африка чуми ан сарӑлтӑр тесе ҫине-ҫинех тӗрӗслев тата профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ветеринари службисене хир сыснисен йышӗ пысӑк пулни пӑшӑрхантарать. 1000 гектар лаптӑк пуҫне вӑтамран 0,69 хир сысни шутланать. Раҫҫейре ҫак кӑтарту 2 хут пӗчӗкрех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗ паян та кандидатсене регистрацилерӗ. Хальхинче республикӑри патшалӑх канашне суйлава хутшӑнакан алӑ пуснине пухнӑ 5 партирен кандидатсен списокне шута илчӗҫ. 5 политика партийӗн Чӑваш Республикин патшалӑх канашне кандидатсене тӑратас тесен ҫӑмӑллӑхсем ҫук. Вӗсен 4600 ҫынна алӑ пустармалла пулнӑ. Ҫакӑн ҫуррине патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ та тума юрать. Алӑ пуснисене эксперт-графологсем тата ӑслӑ техника тӗрӗсленӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Енри патшалӑх канашӗн суйлавне 10 парти хутшӑнать. Раҫҫей патшалӑх думин сасӑлавне лекес текен кандидатсене регистрацилесси те кал-кал пырать. Эпир Раҫҫей патшалӑх думин кандидачӗсене регистрацилерӗмӗр. Паян 5 кандидата регистрацилерӗмӗр. Партия Родинӑн 2 пайташне Сергей Павлов тата Эдуард Романова, Гражданская платформа пайташне Сергей Сорокина, Зеленый партийӗн пайташне Александр Воробьева тата Единая Россия пайташне Алла Салаевна регистрацилерӗмӗр. Паянхи куна пуре 18 кандидат регистрацилерӗмӗр. Тата тепӗр 3 кандидата кӗҫнерни кун пӑхса тухатпӑр. Вӗсене регистрацилепӗр е регистрацилеместпӗр. Шупашкар кӑҫал 552 ҫул тултарать. Тӗп хуламӑр ҫулӗпе ҫамрӑк мар пулин те ҫитӗнӗвӗсем чӑннипех аслӑ, мӑнаҫлӑ. Шупашкар ӗҫ мухтавӗ хули ята тивӗҫрӗ. Ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ, ҫулсемпе картишсем ҫӗнелеҫҫӗ. Шупашкарта социаллӑ инфратытӑм объекчӗсем хута каяҫҫӗ. Тӗп хула ҫулран ҫул илемленсе, пурӑнма, ӗҫлеме, вӗренме хӑтланса пырать. Шупашкар республикӑн тӗп хулин пурлӑхӗпе ӑс-хакӑл никӗсне ҫирӗплетме пысӑк тӳпе хывакан ҫынсен ӗҫӗпе, пултарулӑхӗпе пурӑнать, аталанать. Республикӑн тӗп хулине халалласа культура, вӗренӳпе ҫыхӑннӑ пулӑшусем йышлӑ иртеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Шупашкар 552 видеосаламсем, сӑн ӳкерме юратакансем валли «Эпӗ тата хула» конкурссем иртеҫҫӗ. Унта кашнийӗ хутшӑнма пултарать. Шупашкарпа ҫыхӑннӑ вӑрттӑнлӑхсемпе паллашас кӑмӑллисем валли экскурсисем йӗркеленӗ. Ӳкерес шухӑшлисем Шупашкара ӳкеретпӗр пленэрта хӑйсене тӗрӗслеме пултарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе ҫамрӑксене явӑҫтарса субботник ирттересшӗн. Ҫавӑн пекех Хӗвеллӗ микрорайонта ача сачӗ уҫӑлать. Кӑшӑл вируса пула ҫынсене нумай пухма юрамасть тесе йышӑннӑ оперативлӑ штабра. Ҫавӑнпа та ҫулсерен иртекен ҫӑлтӑрпа йӗркелекен зарядкӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Спорт федерацийӗн хастарӗсем тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Иртен-ҫӳрен вӗсемпе паллашма пултарать. Парус регаттисем те ҫурла уйӑхӗнче килме пултараҫҫӗ. Чебоксары – город, где родилась наша семья. С днем рождения, любимый город! Гитарист пек музыка инструментне тытса кӗвӗ каламалла, анчах гитарӑсӑр. Шупашкарта юрӑ-кӗвӗ кӑмӑллакан ача-пӑча чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма юрлама пӗлни те, музыка хатӗрӗпе туслӑ пулни те кирлӗ мар. Чи пӗлтерӗшли – шухӑш вылявӗ тата артист туйӑмӗ пурри. Хӑйне евӗрлӗ ӑмӑрту мӗнле иртнине Юлия Адюкова сӑнарӗ. Сцена ҫинчен гитара сасси илтӗнет, анчах ҫамрӑк артистсен аллисенче музыка хатӗрӗ ҫук. Ҫапларах асамлӑх хуҫаланать те чемпионатра. Хӗрачасемпе арҫын ачасем гитара калама пӗлмесӗрех хӑйсен ӑсталӑхне илӗртӳллӗ хусканупа, кӑмӑл-туйӑмпа тата шухӑшлав вылявӗпе кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Ҫак хӑйне евӗрлӗ чемпионата 1996 ҫулта Финляндире пуҫарнӑ. Шӳт евӗр йӗркеленӗ ӑмӑрту паян тӗнчипех паллӑ. Шупашкарта та ӑна кашни ҫулталӑкрах икӗ хутчен ирттереҫҫӗ. Унта ачасемпе пӗрлех вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те час-часах хутшӑнать. Пӗрре пӑхсан ӑмӑрту ҫӑмӑл пек, анчах тӗплӗн хатӗрленмесӗр пулмасть. Сцена ҫине тухиччен артистӑн ятарлӑ юрӑ суйламалла, вун-вун репетици ирттермелле иккен. Шухӑшлав вылявӗн ӑсталӑхне пӗччен те, ушкӑнпа та кӑтартма юрать. Музыка хатӗрӗсем пуҫра шухӑшласа кӑларнисем ҫеҫ, ҫапах та чемпионат парнелекен кӑмӑл-туйӑм кашнинех чӑн-чӑн савӑнӑҫпа хавхалану парнелет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Лисицын. Компрессор станцийӗнчен ҫӗнӗ спорт объекчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» пӑр керменӗн ҫывӑхӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт комплексӗ хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑл Олимп резервӗсен тӑваттӑмӗш спорт шкулӗн уйрӑмӗ пулӗ. Ҫӗнӗ спорт объектӗнче хӗрӳ ӗҫ шавӗ кӗрлет. Кунта юсавӑн юлашки тапхӑрӗ пырать. Хальлӗхе палӑртнин 90 процентне вӗҫленӗ. Умра урай сарасси, шалти ӗҫсене пурнӑҫласси. Стройка йывӑртарах пырать. Хӑш-пӗр чухне эпир проектра шутланӑ япаласене тӑваймастпӑр. Ҫавӑнпа ӗҫ вӑхӑтӗнчех шутласа тухатпӑр вӗсене. Строительствӑн 90 проценчӗ хатӗр. Темиҫе ҫул каялла ҫак пӳлӗмсенче пӑр шӑнтакан компресс хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара ҫурт пӗр усӑсӑр пушӑ ларнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ кунта сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт комплексӗ тума йышӑннӑ. Проектпа килӗшӳллӗн пӗрремӗш хутра спорт тата интерактивлӑ тренажер залӗсем пулмалла. Иккӗмӗш хутри лапама вара искусствӑллӑ пӑр вырнаҫтарӗҫ. Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗ тата демографи наци проекчӗ пулӑшнипе ҫурла уйӑхӗ вӗҫӗччен ҫӗнӗ комплекса 25 миллион тенкӗлӗх хальхи йышши оборудованипе тата инвентарьпе тивӗҫтерӗҫ. Урамри тавралӑхӑн ҫӗнӗлӗхне нумайӑшӗ сӑнама ӗлкӗрнӗ те. Унта воркаут лапам йӗркеленӗ. Вӑл тӗрлӗ спорт вӑййи тата тренировка ирттерме май парать. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче спортсменсем ҫӗнӗ спорт комплексӗнче вӑй-халне ҫирӗплетме, ӑмӑртусене хатӗрленме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин, Павел Лисицын. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепри тӗл пуличчен.